юлдашар чукӀвад хьунин себеб, квез чизва хьи, октябрдиз тайинарнава райондин 90 йисунин, и йисаз талукьарнавай мярекатар тухун. Мярекатар аваз форум, Шарвилидин сувар аваз чавай цӀинин кьван къерехвални чна мярекатар. Вилик квай месэлаяр зурбабур я. Агакьнавай месэлаярни ава, агакь тавунвай месэлаяр ава. ИкӀ чна къенин йикъалай гатӀунна, и кӀвалахдиз тӀимил кьван артух фикир гун лазим я. Октябрдал вахт гзаф туш. ТӀалабда протоколдал эцигнавай месэлаяр, оргкомитетди эцигнавай месэлаяр гьялун, гьялиз тухун. Мурадин Ваханович, куьрелди авай гьал гьикӀ ятӀа хабар це кван чаз. Ну, и суварин югъ тайин хьана 18 лагьай октябрь, им хъсан вахт я. Гьамиша адет яз икӀ гьаваярни хъсан жезвайди, им гъерерин зул лугьуз, бабье лето урусдалди, чна гьа чӀавуз гатӀун жезвайди, кьиле физвайди. Вучиз ихьтин гьава цӀини хъсан жеда. Кьвед лагьайди, и сувариз амун кӀанда, и, значит, и чи районда саки вири анра, и хуьрера, кӀилди къачур и трассада авай хуьрера, и адал наглядный абур, баннерар, гьабур чна са бязи абур главаяр чи патав текстер абур согласовать ийиз атана, чна гьабур гайиди я, гьа кӀвалах тӀимил кьван фад хьиз авуна, гьабур яна кӀан жеда. Кьвед лагьайди, чна и абур атай мугьманриз гудай пишкешар, гьабурун патахъай кӀвалах, са кӀвалах тухванва, гьана ихьтин, гьа абур пакет, и адан чи райондин символика алай, гьа пакетдин къене жедай шейэр, чи райондин ктаб, ахпа са гичинни, са ихьтин кружка, гьа чи райондин абур алаз, гьабур гьазурзава, гьеле гьа кӀвалах гьазур жеда, кьван чӀавалди абур вири гьазур жеда. Ахпа са ам календарар, адет яз вири районри гузва, чи райондин символика алай ихьтин календарар гьазурна. Ахпа мад гьала гьазурдайвал и абур, и еженедельникар, ежедневникар райондин чи ам алай, эмблема авай, гьабурни ийидай чкайриз чуьре хьанва, гьабурни чавай жеда. Ахпа абур, и волонтёррал маса ихьтин сумкайра пишкеш яз гудай абур, кепкаяр, ахпа майкаяр, ибур маса абурни ийизвайди районрани, заз чиз чнани гьабур авуртӀа хъсан жеда. Ахпа и учеб, и абурни, и пакетарни, и символика алаз гуьрчегдиз туькӀуьрна. Кьвед лагьайди, кьвед лагьай месэла, има и ктабдин месэла, ктабдин месэла. Исятда, ну, ктабдин материалар хьанвайди, ам акъудна къалур жедайвал авач, вучиз лагьайтӀа а ктабдин альбомни ихьтин ам макет икӀ жезва, абурни чакай туькӀуьрна ийизвач. Ну, материалар, и хъсан материалар, ам, ну, кӀвалах исятдани кьиле физва, ана и райондикай, райондин кьван чӀавуз кӀвалахай инсанрикай. Ана отдельный блокар яз райондин адакай, культурадикай, литературадикай. Ахпа и дяведин вахтунда чи районда ихьтин чи агьалийри гьикӀ иштиракнатӀа, ибур чӀехи блокар. Ахпа район къенин югъ, прошлое, настоящее, будущее лагьана и куь главадин ам авай ихьтин чӀехи ихьтин материал гьатда сифте кьиле ктабдин. Ахпа персонали лагьана къачуртӀа гьар ана, культура къачуртӀа, ахпа и ама, литература къачуртӀа, и лап чӀехи пай кутунвай инсанрикай кьилди-кьилди ихьтин малуматар. Гьелелиг санал акъатнавай къачур чна и медицинадин рекьяй, адан Рза, адан Шихсаидован, гьадакай ихьтин материалар. Ахпа чи просветителар, просветитель хьи Абу Жафер Мамедовакай кьвед лагьай азбука акъудай, гьадакай хъсан материал чна жагъурна, гьам кьадайвал. Пуд лагьайди, и Къазанфар Зулфикъаровакай сад лагьай ам акъудай, адан информатор хьи Усларан, гьадакай материал, гьамни чи ватанэгьли тир Мамрачни къуьряй тир. Ахпа ибурукайни жеда. Литературада къачуртӀа, Рухун Алидин, СтӀал, адан Етим Эминан, СтӀал Сулейманан ва Алибек Фатахован. А муькуь рекьерани, алимрин рекьелай къачуртӀани, ихьтин Абилован, Муталиб Абилов, Невзат, адан, Милановдин, масабурун, ихьтин персоналияр яз къведа. Ахпа вири хуьрерикай малуматар жеда, хъсан шикиларни гала, чна шикилар кӀватӀнава, хкянава, кӀватӀ хъийин хъийизма. Ахпа и хуьрерикай, хуьрера авай абурукай, ихьтин хъсан-хъсан ихьтин шейэрикай, чкайрикай, и реестрда гьатнавай ибурукай, и малуматар жеда. Ахпа приложение лугьуз ктаб твадайвал ихьтин вири абур, и таблицаяр, 1886 лагьай йисан переписдин чи райондиз талукь тир вири данныяр, ахпаналда муькуь переписриз талукь данныяр, куьч хьайи хуьрер, абурун тӀварар, шикилар, абурукай малуматар ва абур гьиниз куьч хьанатӀа гьахьтин абур. И алимрин, ам чна меслят хъийида, алимрин чи ана 260-дав агакьна, саки алимар ава, докторарни, кандидатарни. Абурун таблица твадани, гьам твадачни, ну, таблица чна гьазурнава, пополнениени хъувуна жеда. Заз чиз ктабни 25 лагьай, 26, ирид лагьай, и вацра акьалтна, чна и куь патав гъида, амма ихьтин формат яз и макет авуна чакай жезвач, амма чна общий ихьтин материалар, кьилди-кьилди блокар, абур гъана, заз чиз, меслят я. Пуд лагьайди, и сувариз чна гьазурзавай абур маса и концертный программадикай рахайтӀа, чун министерстводихъ галаз меслят хьанва, чи районди тухузвай, амма республиканский Кюринские зори лугьудай, амма фестиваль чна тухудайвал 19 лагьай октябрдиз. Вири районрай чна абурухъ галаз рахана, гьар районда абур гъиз тада, хъсан-хъсан коллективар, абурун чи концертный программада ина жезвай иштиракдайвал. Мад организационный месэлайрикай рахайтӀа, авани анал чӀехи месэла яз, заз чиз жеда, и сцена туькӀуьрун. Авани майдандал сцена туькӀуьрун. Чи устӀаррихъ галазни раханва. Хъсан я, ятӀа мевер ахъайдайла ихьтин сцена ам ийидайвал, абуру ихьтин разивални ганва, гьабур гьа кӀвалах гьанал ийида. Ахпа и чӀехи абур хиве гьатда и сельский администрацийрин, вучиз лагьайтӀа абуру майданар тешкилна кӀан жеда, и тухудайла кьве къерехдай акъвазарна абур чкаярна, тайинарна. Гьа майданрал чпин, ина абур вердиш хьанвайди чна гамарин ам ийидайла, хъсандиз абурни яда алачухарни са къайдадинбур, чна ам форма хкяна ийиз туна, гуьрчег аквадайвал, гьана жеда 16 майданни. Мад ахпа и абуру, и маса чкайрани фейи чаз аквазва, и ярмаркаяр, ам хъсан вахтни, зулун вахт, яр емиш агакьнавай вири. Ярмаркаяр ийидайвал сельскохозяйственный. Ахпаналди и чӀехи ихьтин туьквенрин гьабуру чпин абур ийидайвал, шейэр гуз гьанрал акъуддайвал, руда аквадайвал, вучиз гьахьтин кӀвалахарни жеда. И пуларин абурни сметадин месэлаярни чна финансовый управлениедихъ галаз меслят авуна акъуднавайди чагва. Чаз чиз, заз чиз ихьтин четин са месэлани чаз гьелелиг чи абурун рекьяй ихьтин аквазвач, жедач. Вуч фикирар авани? Ну, протоколдал амал авуртӀа чун фин. Сад лагьайди, агитационно-рекламный характер авай абур. Исятда чна эверна специалистриз, вучиз чна яд гуда, логотипар ва маса абур. Кьвед лагьай месэла, и центральная площадь, вилик квай чи майдан къайдадиз гъун патал фикирар авач лагьай тир. Жаваб аваз. 10 лагьай июлдиз. Чун агакьнавач. Рекьин къерехар Агъа СтӀалрин, Герейхановрин агакьнавач. Ктаб къе куьтягьун лазим тир, гила куьне лугьузва 10 йикъалай акъвазнавач. И райондикай кино тешкилун патал кӀвалах тухванва, тухузва, геж тежедайвал эвер хъувуна Гуьлера Камиловадиз, им урус чӀалал, лезги чӀалал чибуруни акъудун лазим я, чи информационное агентстводи. Вуч кӀвалах авуна чибуру? Месела, чна и алатай вацра са шумуд хуьрера съёмкарни авунва, интервьюярни къачунва. Гьазурун кинояр авазва чаз. Къачун чна Гъетягъ, Спик, Зизик, КӀварчагъ ва маса хуьрера. Абур квез хьун лазим я квен телевидениеда. Чи идарайрин тарихдин справкаяр гьазурлай тир вири руководителриз. Са архивдиз зав агакьарнавай. Авунвач. Культура, спорт, образование, управление сельского хозяйства, земельно-имущественные отношения, муькуь республикадин службайрин кураторри авунвач. Буклет гьазур лагьайди я информационный агентстводиз райондикай. Са чарчел жеда. Телевидениедин абур гьазурнавайди я, кьве варз вилик авайди я, муькуь варз чидач. Редакциядин гьазурнавайди. Авунвач. Им и протоколда авай месэлаяр. Логотип хьанва. И центральный площадь месэлайрин авайди я. Ахпа тайинарна кӀанда патарал алай чи райондин агьалияр, гьабурузни вердавал. Гьабуруз список гьазурлай тир, гьамни гьазурнавач. Ва ихьтин месэлайрин амайди ама. Кьилиз акъуднавай месэлаярни ава, акъуд тавунвай месэлаярни ава. Исятда Шарвилидин адаз талукьарнавай растяжкаяр, баннерар лагьана кӀанда, анал дуьз ихьтин информационно-агитационный лозунгар абур эцигна кӀанда. Ретро-фильмар лагьай тир, ретро ама я. Са конкурс я куь сайтда, газетда, телевидениеда. Ретро шикилар кӀватӀа, куьгьне заводрин, фабрикрин. Це куь газетда, це сайтда. Ая виридалайни хъсан шикил, са конкурс ая. Соцсетра абурувай жедайла квевай жезвач и кӀвалах. Район патал зегьмет чӀугунвай, гьуьрметзавай инсанар ава, гьабурувай интервьюяр къачу лагьайди я, гьабуру тарихдикай лагь, заз чидайвал кӀвалах ийизва куьне, тушни? Ну, телевидениеда ийизва, телевидениеда ийизвай шейэр сайтда авач. Вучиз? Газетда авач. Вучиз? Яни има системный кӀвалах авач лугьуз кӀанзава заз и жигьетдай. Амайди чаз кьве варз я гьазур хьун патал. КӀвалахар, авуна кӀанзавай кӀвалахар тӀимил туш. Юлдашар, за тӀалабда тӀимил кьван жавабдарвал артухарун. Вуч фикирар ава квез? Юбилей райондин, им са ктаб акъудун туш, юлдашар, са кино акъудун туш. Юбилей райондин, амай кӀвалахар, вилик квай месэлаяр вири гьялун я. Чаз школайрин патахъай, СДК-ра тухузвай кӀвалахар, хуьрерин библиотекайра тухузвай кӀвалахар. Ибур вири санал кӀватӀна, ибур раижна кӀанзавай. Сад санал, сад санал жезва эхир. Телевидение, информационное агентство, телевидение ава, газета ава, кӀвалахни ийизва, зегьметни чӀугвазва инсанри. Амма санал ихьтин, вири санал кӀватӀна, сада къалурай шей муькуьдани къалур хъувуна, яда са дуьз къимет гана, куьруь хъувуна, ам авуна, ихьтин кӀвалахар авач. Идарайрин тарихрикай авач. Юбилей тухузвайди 90 йисан къене, месела, хуьруьн майишатдиз талукь тир идарада, вуч дегишвилер хьанва. Алатай девирар гьихьтинбур тир, совет девирда колхозар, совхозар ава, гьабурун тарихдикай, гьихьтин совхозар, са интервью авуна, са газетда акъудна, гьабурун ретро шикилар яна. И кӀвалахар авунвач. За тӀалабда, и логотипар авунвайди, абур агакьарда, Мардин Баханович, куьнни, исятда и совещание куьтягь хьайила акъвазна, а логотипризни килига. Чна гьазурнава рекламный абурни, щитарни. Куьтягьнавачни алацибдин чтӀанал эцигзавайбур? Ахпа алай чкаярни, исятда архитекторди вилик эцигнавай месэлаяр авай тир. Вири и районда авай рекламный щитар ишлемишна кӀанда райондин юбилей патал. Абур вири къанундивай къерех яз эцигнавайбур. И кӀвалахдин иесивал авуна кӀанда лазим тир службайри, структурайри. Вири анрал, и абур язавай чкайрал, заз чидач, им Сулейман-Стальскому району 90 лет, 90 лет с юбилеем, любимый район, наш район, наша гордость, 90 лет расцвету родного района верим, живи, процветай, Сулейман-Стальский район. Ихьтин абур ава лозунгар. Ибурни килиг хъувуна кӀанзава. Оргкомитетдиз согласовать авурдалай кьулухъ, ахпа гьинал вуч эцигдатӀа, гьи гунибур жедатӀа. Вири ийизвай кӀвалахар дуьз я. Эцигнавай са ам я муькуь кьиле, 90 йис жезва лагьана райондикай хабар гузвай ихьтин кьул, мад ахьтинбур авач, абур хьана кӀанда виринра. Райондин агьалийриз чизвач, эгер чун рикӀивай Чаз юбилей тухуз кӀанзавайтӀа, вири эцигнавай месэлаяр гьялна кӀанда. Районда яш хьанвай инсанар ава, 90, 100 йис хьанвай инсанар. Бес гьабур районда зегьмет чӀугуна кӀанзавайбур, вичи халкьдиз чир хьана кӀанда. За лагьай тир список це заз, чавай жеда са гъвечӀи гьуьрмет ийида, кӀвализ фида, гуьгьуьл къачуда. Зегьмет чӀугунвай инсанриз район патал, трактористар, механизаторар, комбинатра кӀвалахнавай бытовое обслуживание, халкьдиз къуллугънавай инсанар, майишатра кӀвалахнавай агрономар, гьихьтин хъсан гьуьрметлу инсанар ава чи гьар са хуьре. Советра кӀвалахнавай совет девирда. Абур чаз чир хьана кӀанда, абуруз юбилейдизни эверна кӀанда. Абурун списокар гила маса гьазурна кӀанда, низ эверзавайди я. Патарал алай инсанриз низ эверзавайди я. И кӀвалахар авуна кӀанзавайбур, юлдашар. Са бязи месэлаяр гьялнавач, гъиле кьунвай гила гзаф месэлаяр гьялнава. Ибурни за чидай гьалда къенин йикъалай гатӀунна, юлдашар, гъиле кьуна гьялна кӀанда. Вуч фикирар ава квез мад алаваяр, рахай месэлайрилай гъейри? Сентябрдилай гатӀунна район управление образования тухвана кӀанда жуьреба-жуьре акъажунар, конкурсар. Гьар са идарадиз вичин план хьун лазим я. Республикадин федеральный службаяр районда ава, абур къерех хьана кӀандач. Районди 90 йис, инал алай вири службайрин юбилей я ман, вири. Гьабурухъ галаз кӀвалах тухвана кӀанда. Заместителар курироватьзава и абур, органар, вири структураяр республикадин, здравоохранение, соцблок, правоохранительный, къанун-къайда хуьзвай абур, идараяр, ибурухъ галаз кӀвалах тухвана кӀанда. Гьанани ихьтин иштираквал жедайвал. Лагь, юлдашар. Мад вуч фикирар аватӀа? Буюр, Мабидин Саидович. Чна районди 90 йисуз талукьарна материалар кьилиз ийиз жезва. Ша залай гишна, ша за эхирда гилалди. Памяткани гьазурнавайди чна, анатда шикилар цин кӀанзава, ахьтин месэлаяр туш. ГьакӀ хьайила чи райондин руководителар хьайи, еке пай кутур чи экономикадин, вири майишатдик, гьабурукай чна гузва материалар. Гьар газетда районда 90 йис рубрикадик кваз гузва гьа шейэрни. Фикирдик, гьелбет, са мад кӀвалахар кумазма, исятда Шарвилидин мярекат алатайла чаз мумкин гзаф жеда чна ина авур фикирарни фикириз къачуна ихтилатна. Муькуь патахъай заз и райцентрдал и Сулейман бубадин паркуникай ихтилат ийиз кӀанзава. На вилик квадлани са хъсан кӀанди маса скверни акурна, абур атана. Гьа рикӀерал гьам парк яни, сквер яни, вуч ятӀани гьамни кхьена. Гьанал ахпа кхьена кӀанда, жуван халкьдиз, жуван намусдиз вафалу жена, гьа Сулейман бубадин гафарни ягъамаз вилер акъадайвал, гьам пис кӀвалах тушир. Революционер абурни гъил элкъуьр хъувуна кӀанда. Паркунал тӀвар. Парк Сулейман стаз или тӀвар эцигна кӀанда ва Сулейман бубадин гафар, дуьз ихтилат. Гьа гафар кхьена са чарчел гице. Влад Савдинович. Инал лагьай чи революционерар Кьасумхуьруьн майдандал алай, гьакӀни за лугьузва, Кьасумхуьруьн майдандал са бат гъилал атадна кӀанда, къайда гъана кӀанда, вири туьквенар, крезь язавайдаз крезь яна кӀанда, шир язавайдаз шир яна кӀанда, гуьзгуь ханвайдан гуьзгуь дуьзарна кӀанда, банкетный залар инал алай, са пад дуьз, са пад чӀурукӀа, анал алай фурар, абур вири ацӀурна кӀанзавай. Кьасумхуьрел алай революционер я анал, за чидай гьалда чун агакьда, анал вучиз ятӀани Нажмудин Самурский алач, абур чӀехи харжар кӀанзавай туш, а Нажмудин Самурскийдин къамат анал хьана кӀанда, зи фикирдалди. Куьне гьикӀ фикирзава, юлдашар? Лап ракъурна чарасуз, гьинал эцигдатӀа, Влад Савдинович, Нажмудин Самурскийдин къамат эцигдай чка тайинарна, гьабурухъ галаз са цӀарцӀе кьадайвал авуна кӀанда. Гьанал гъилал атадна кӀанда, шир яна кӀанзавани, буьруьнж яна кӀанзавани, и кӀвалахризни фикир це. Мад, юлдашар. Инал алай и чӀурнавай ам, специалист ам раханвайди ам, гьар къеда ам туькӀуьрда, ам чӀуру, чи рикӀел алай. Ахпа заз и адакай рахайла, цӀи гьелбетда алатай йисахъ галаз гекъигайла, эцигзавай ихьтин ремонт хъийизвай чкаяр тӀимил туш. Юбилей жедалди Лацибдин чна гьаким жезвай тушилач, инал тротуар давамар хъувуна кӀанда, доска почёта, доска славы, гьадаз вуч ийизватӀани, гьа кӀвалахдизни фикир це. Ахпа гьаман майдандихъ галаз чи тротуар къвезвайди я. 19 лагьай октябрдалди чи гъилевай школайрин, вад школадин ремонтни кӀвалахар, точки роста. Алитуьхуьруьн школа ахкъудайвал, мад чна вуч ийизватӀа, хуьрера, анал Асалтхуьре газдин абур куьтягьзава, мад кьве хуьр кутунва газдик, гьабур куьтягьдайвал, рекьер, яни вири и строительный месэлаяр, эцигунрин месэлаяр, и суварар жедалди чна акьалтӀарна кӀанда. Ва пуд парк. И паркунихъ галаз сад хьиз анал эцигзавай, дерт чӀугвазвай, гъам чӀугвазвай дидедиз талукьарнавай гуьмбет, гьамани макьарал, гьамани куьтягьна кӀанда. Яни вири эцигунар жезмай кьван 19 лагьай октябрдал куьтягьна кӀанда. ГьакӀани КӀварчагъа эцигзавай спорткомплексни анал Имам Замдиновича ганва тапшуругъ, гьамани 19 лагьай октябрдиз гьа йикъара ахъайдайвал. Гьамани куьне фикирдиз къачу. Иниз килигна чна исятдамаз план гьазурна кӀанда, мугьманар гьинал кьабулзавайди я, гьиниз тухузвайди я, вуч ахъайзавайди я, гьикӀ тухузвайди я, концертный программадин. Чна им районда гьуьрмет къазанмишнавай инсанрин лайихлувилер къейд авун патал вуч гузвайди я. Гьабур вири куьне исятда инал ацукьнавай оргкомитетди чи вилик эцигна кӀанзавай месэлаяр. Килиг, маса районра тухвайди я, къвалав гвай районра тухвайди я, чи работникар фенвай чкаярни авайди я. Гьабурулай усал тежедайвал, чи халкьдиз хас тирвал дуьз тухвана кӀанда. Мад вуч фикирар ава? Вот хъсан конкурс хьайиди «Вклад моей семьи в историю района». Проектно-исследовательские работы хьайиди разных возрастных категорий, муаллимрин и аялрин. Конкурс детского рисунка хьана, «Как прекрасен наш край». Музыкальный конкурс хьана «Куьредин билбил». Тематический стендар ава вири образовательный организацийри гьазурнава «Навстречу юбилею 90» хьанва. Чи пландик квазва гила и школадиз хъфейдалай кьулухъ вот наружное оформлениедиз зданий, баннерар вири школайри заказ гана, чтоб жедайвал. Конкурс альбомов хьанвайди «90 лет Сулейман-Стальскому району». И гила кьве кӀвалах чи мад давам жезва ва «Зи район, зи хайи чил», и конкурс видеороликар жеда образовательный организацийрин, и конкурс на лучшую презентацию о нашем районе. И абур планар вири образовательный идарайрал агакьарнавайди я, кӀвалах давам жеда сентябрда. Авур кӀвалахар сайтдални авазва. Куь сайтдал авани тахьайтӀа райондин? Управление образования сайтдални ава и администрациядин сайтдални ава. Газетда, телевидениеда, соцсетра? Ам хьана и кьве «Вклад моей семьи» полностью охватить хьаначир абур занят яз, и открытие, и финальная часть, и кьве мярекатдин къалайди. Куьне гьар са ийизвай кӀвалах вири идарайриз талукь я, чаз ихьтин докладной яз, справка яз агакьарун, конкурсдин гъалибчийриз чухсагъул лугьун патал чи вилик эцигун. Ахпа и сувариз чна нетижаяр кьадайвал. Хъсан идара иштиракнава, вири абура, вири рекьера. Акъажунар авуна кӀанда, акъажунриз къиметни гана кӀанда. Мад, юлдашар. Спортдин рекьяй чемпионат райондин футболда, волейболда, мини, большой футбол. Лацу Гиевич, мад са ихьтин тапшуругъ: шахматрин центр ва и хореографический центр, атӀа помещение колледждин, кьве кабинет ишлемишдайвал, ам ремонт авуна кӀанда. Саид Мусинович, квевай тӀалабун жагъур пулдин такьатар. Хореографиядиз кӀанзавай дуьз поле, гуьзгуьяр. Шахматдиз кӀанзавай дуьз ремонт авунвай кабинет. Столар, шахматный доскаяр, электронный доскаяр. И кьве центр ахъайдайвал. До юбилея. Куь фикирар вутӀ лагь, хъсанарун патал, гуьрчегарун патал, гила мумкин я чи фикирдикай хкатнавай месэлаярни хьун. Буюр, Сажидин. Чна лугьудайла, Сулейман-Стальский район шаирринни алимрин район яз гьисабзава. Арифдаррин. Арифдаррин. Майрудин муаллимдихъ галаз меслят хьана, ну, са гъвечӀи вад маски чарчел кьве шей акъудна сад квахьна, сад анал музейдиз фида, анал кӀватӀ хьана ма. Ну, са хъсан чӀехи хьтин баннердал яна, и чи райондай акъатай шаирар, алимар, ибурун шекилар жеда. А картани къалурнавай тир за хуьрер чкӀанвайбур са жуьредин блеск галаз чкадал аламай хуьрер кьилдиз къалурнава. Ана списокни авайди я, Майрудин муаллимди ганвайди я. Гьабурукай кутугайбур вужар ятӀа, Сулейман бубадилай, Етимилай башламишна, абур список хьанайтӀа, атай инсанриз аквадай патай. Эхь, абур ктабра къалурна жеда, ну, гила ктабар виридаз аквадач эхир. Вирида гъиле атач. Им сад. Кьвед лагьайди, хуьрера хейлин дегишвилер хьанва. Месела, за пуд СтӀалрикай кхьейдалай гуьгъуьниз са хейлин дегишвилер хьанва, спортивный шейэр эцигнава, маса ихьтин паркар хьана, муькуьбур я. Гьабур алава хъувуна кӀанда. Пуд лагьайди, чаз виридаз чизва хьи, Гаджибеков Сулейман бубадихъ галаз гьи кьадар гьуьрмет авай кас хьанатӀа, адалай къецелани чаз тарихдайни аквазва, и чи лезги писателрин союздин кӀватӀал Кьасумхуьрел жезвай тир. Адакай Кьасумхуьруьн езден хьана чаз. Ну, ида шикил санани авач. ТӀварар ганва чна куьчейриз, Гаджибек? Авач жеди, тӀварар я. Ну, гьада шикилни хьанатӀа чаз гила. Езне тир кьван. Езне ва, а Сулейман бубадиз эрчӀи гъил хьанвай. Зурба инсан тир Гаджибек Гаджибеков, гьайиф хьи, гьа жегьил итим яз ам репрессийрик акатнава. Иллаки гьадаз, Нажмудин Самурскийдиз авур гужар себеб яз Сулейман буба фад регьметдизни фенва. Агъаналай муькуь, анал дегьна, Искендер шикил янатӀа, гьикьван хъсан жеда, акурла чир жеда хьи, муьгъ башламишай гьада я. Ну, куьтягь гьадавай хьиз хьанач, муьгъ им чна исятда, муьгъ эцигайдалай кьулухъ муькъуьз гилалди православный документар авачиз хьанва. Исятда абур гьазурнава, православный документни авуна, зелёнка авуна, гилаз тӀварни гуда чна. Муькъуьз, тахьайтӀа гилалди паспорт авачир адаз. Ам эцигна шумуд йис жез? Вишелай гзаф. Гьа кӀвалахни авуна, ам дуьз фикир я. Ам дуьз фикир я, куьне лугьузвай, Сажидин муаллим. Тельман Сейфудинович, санал Майрудин Бахановичахъ галаз инал лагьай ихтилатар вири протоколдиз акъуд. Алатай протоколарни абур лязвайбур ляна кӀанда, акъудна кӀанда контрольдикай, гуьзчивиликай хкудна кӀанда. Инал за квез са, абур гъанва программаяр, маса шегьерра анра тухванвайбур. Махачкъалади анра. Ахпа ибур за квев агакьарда, Майрудин Баханович. Ихьтин программаяр чна гьазурна кӀанда. Гьинал мугьманар кьабулзавайди я, вахт. Ну, гила вуж къведа чаз чидач, чӀехи абур регьберар тутуртӀани Дагъустандин, гьикӀ ятӀани вице-премьерар абур къведа. Ибур дуьз, ихьтин къайдадин план гьазурна чна ракъурна кӀанда Махачкъаладиз. Ахпа мад за квез лугьузва, чи райондин агьалияр, патарал алайбур, алимар, духтурар, пешекарар, хуьруьн майишатда кӀвалахзавайбур, лайихлувилел чпин уьмуьр тухузвайбур. Гьахьтин инсанар, гьар са хуьре авай инсанар чаз чир хьана кӀанда. Агьваллу, варлу инсанар чаз чир хьана кӀанда. Гьабурузни исятдамаз пригласительныяр гьазурна, эверна кӀанда. Сентябрдин атун, тахтун гьабурун хиве авай месэла я, амма чи мажбурнама кьилиз акъудна кӀанда. Абуруз эверна кӀанда, райондин мярекат саймишна кӀанда. Инал Сажидин муаллим, лап чарасуз чи диаспораяр, Ярославлда, Ивановода, Украинада, Азербайжанда авай чи ватанэгьлияр, Туркменида, Казахстанда, гьабур чаз хьана кӀанда, ихьтин абурун сиягь, список, абуруз эверна кӀанда. Москва, Питер. Атун, хтун тавун, ам гьабурун месэла я. И юбилей тухун са 19 лагьай октябрдиз тухудай туш, ада вилик, ахпани йис, юбилейдин йис. Исятда чна эцигзавай абурни, лацбни чна, ала комбинат бытового обслуживания куьтягьна кӀанда. И майдандал амизвай абур. Мад майдандал вучиз авачни? Ийизва. Ну, тротуар. Гьадан есул кӀанда. Ахпа клубдани гила гьаваяр марф къвейтӀани, ремонтный кӀвалахар клубдани куьтягьна кӀанда. Анал асфальт, къир цуни. Ада клубдин мад за квез лугьузва. Клубдин къениз къведай рекьер вири агал. Вири агал. Анал, амма штрюй ам къведач, дуьз къведач, штрюй ама, металлопрофиль. Яна кӀанда лацувал квай хьтин, яна и патани, а патай агална кӀанда. Гьанан къайда атана кӀанда. Къеневай сцена, Вири-вири ремонт авуна кӀанда. Чаз гьакӀни зул, чаз авайди кьве варз я. Кутур план-графикдик, акъуд таргариз ая и кӀвалах. Марф къвайитӀа чун буябур тежедайвал, клубда тухудайвал. И культурадин вилик квай тротуар вообще къайдада авач. ТуькӀуьрда. Ана къвезвай кьван машинри, гьар са машинди авахьай кьарда анал амукьзава. Ахпа а чка гьикьван къвезва кьван, залан хьана а чка просто алханва. Инсанар мягьтел жез бязибуру фидай арада машинар хьана гудиз, муькуьдиз. Ам исятда чна инихъ галай тротуар, инихъ тавуна гьар кьведа куьче. Гьанал чна ана атӀуз трубаяр эцигна, инсанриз фидай рехъ амида. Гьахьтин фикир авайди. Хъсан фикир. Мад, юлдашар. Ахпа чаз гзаф кьадар чи Кьасумхуьруьз кхьенвай, райондиз кхьенвай шиирар, манияр авайди. Манияр. Гьабур хьтин къачуна, абур арабир хьайитӀа. Це буюр, студиядин кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда. Зун рази туш Сулейман бубадикай куьне авунвай адал, дисдал. За тӀалабда Сулейман бубадин вичин хтулдин, адан сес артух гунва заз. Заз чидач, амай юлдашри икӀ фикирзаватӀа. Гьадав кӀелиз тун кӀанда Сулейман бубадин шиирар. Подарочный ихьтин Сулейман бубадин Етим Эмина дискар ва Созвездие Алкадари пуд диск. Чи арифдаррикай арифдарар я пуд кас. Алкьвадар Аслан эфенди, СтӀал Сулейман, Етим Эмин. И пуд диск чи студияди гьазурна кӀанда. Идахъ галаз сад хьиз, Маради Муханович, гележегда ийида абуру, вун са гьафтеда ийиз авуртӀа, са гьафтеда ийизвай. Идахъ галаз сад хьиз, Маради Муханович, чи шаирарла яш хьанвайбур, гьабурун дискар чан аламаз чпин, чаз чи архивда хьана кӀанда, чпин кхьена, гьабурни чав хьана кӀанда. Чав хьана кӀанда, чи школайра хьана кӀанда, чи музейра хьана кӀанда, чи библиотекайра хьана кӀанда. АтӀа музей акъуддайвални, адаз вуч кӀанзаватӀа, лацминчан ремонт авун патал, къачу анал фейила чаз акунва. Гьабурни агакьарна, атӀа сад лагьай гьавадиз, чи больницадин акъудна, заз чидай гьалда, таргариз акъуд тавуртӀани, ну, шир хьуй, кафель хьуй, муькуь хьуй, къачуна хозяйский къайдада, музей яваш-яваш анихъ акъудна кӀанда. Краеведческий музейни дуьз къайдада тешкилна кӀанда. Ахпа маса фондаривайни тӀалабна кӀанда куьмек, са бюджетдал и кӀвалахар ийиз жедайбур туш, гьабурун куьмекни чаз чарасуз герек я. Чи районда авай агьваллу, варлу инсанри чпин куьмек, чпин пай кутаз хьайитӀа, аферин, баркалла, абуруз лагьана кӀанда, хуьрера лагьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа инал месэлаяр вири пуларихъ галаз алакъалу я. Баннер ийиз хьайитӀа, баннердиз пул кӀанзава. Щит эцигиз хьайитӀа, щитдиз пул кӀанзава. Вири пуларихъ галаз алакъалу я. Чун акакьдач, чаз ахьтин мумкинвилер авач, эгер куьмек гудай инсанар аваз хьайитӀа, аферин, баркалла, гьабурун къуватни чна ишлемишна кӀанда. Студиядин кӀвалахни йигинара, гележегда чи махар, Маради Муханович, за тӀалабда, хъсан сес авай са ада, ихьтин адаз элкъуьрна кӀанда аудиодискриз. Гила килигна, инал чна Шарвилидиз куьне фикир ганатӀа, студентка университетдин, факультет дагестанской филологии. Гьада, гьа, чна ийизвай кӀвалах я фактически студия. Чна авур кӀвалах я, чна гъиле кьур кӀвалах я. Чагай кӀвалах я чи средства массовой информацииривай дуьз къайдада раиж жезвач вири чкайриз. Чна авур кӀвалах, гьа аялди вичел къачуна, са кьве ктаб акъудна вичи кӀелиз, хьанва Урусатда сад лагьай чка кьун. Им чна ийиз кьве йис я кӀвалах. Аферин, баркалла аялдиз, яни чаз ихьтин жегьилар авани. Чи жегьилриз, заз чидач, и гележегдикай фикирзавачни. Бес ийизвай кӀвалахар чпи дуьз къайдада раижна авуна кӀандачни. Абур чухсагъул лугьудайвал, неинки чна, чи райондин агьалийри, гьакӀ Дагъустандин, гьакӀ республикадин. За квез мад лугьуз, ихьтин студия, и халкьдикай, чӀалан ихьтин месэлайрикай, чи литература хьуй, чи культура хьуй. Заз маса районра акур туш, юлдаш. И студия бинеда кьуна чагай мультикар таржума авуртӀа жезвайди. Чи аялар чӀалав вердишарун патахъай, хайи чӀал ихьтин зигьинда, бейнида хьун патахъай гзаф месэлаяр ийиз жезвайди. Имани контрольдикай хкатна. Ма, Тельман Сейфутдинович, и чи аял атанватӀа килиг кван. Аялни буба. 7 йис хьанвай са аял ава, фикир гана Шарвилида, ам чи райондин агьали. Ахпа гьамани Дербентда яшамиш жезвайди. Гьам адаз чна эвернавай бубадихъ галаз. Чемпион мира, чемпион Европы. 7 лет. Адаз чаз ахьтин са гъвечӀи хьтин чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гила куьн Алтайди атана, гьадаз намидайвал чна. ГьикӀ ава, бала? Хорошо. Лезги чӀал чизвачни? Висарарни акъудна? Это в финале, ну. Я. Пагьливан я халисан. Ты ж богатырь? Богатырь? Красавчик. Сколько тебе лет? 7. 7 лет. В скольких боях ты участвовал? Ну, Кисловодский, где ты участвовал, расскажи. Баку, Кисловодский. Ты чемпион России, ты знаешь об этом? Чемпион России. Надо громче говорить. Самый сильный спортсмен твоего года. И ты чемпион мира. В Баку ты выступил, выиграл всех. А как называются бои, которые ты выигрываешь? Покажи мне. Это как? Ух ты. У тебя два пояса, да? Абсолютный чемпион. А ну, а это? Молодец, умница. Как называется борьба, в которой ты участвуешь? Бои без правил? Он и в боях, и в грэпплинг, и вольно, он везде участвует. А кто твой тренер? Кто? Дербентский, да? Это по вольному, да. По вольному. Ещё кто у тебя тренер? Ну, он только на вольном ходит. Только на вольном ходишь? А в этих боях тоже участвуешь, да? Да. Сейчас куда ты собираешься идти? На борьбу? В школу когда ты идёшь? В сентябре? Писать можешь? Буквы знаешь? Знаешь? Папу, маму слушаешься? Лезги чӀал чидач яни ваз? Учит. Чирни кӀанда, чирни кӀанда. Лезги чӀал чирна. Халисан пагьливан хьайила, лезги чӀал чирна кӀанда. Ты в Дербенте в какую школу пойдёшь? 18 школу пойдёшь. Папа чем занимается? Боксом. Боксом занимается? Папа тоже спортсмен, да? Он твой тоже тренер, так же? Ты же папу будешь радовать победами? Ты не только папу будешь радовать, ты всех нас будешь радовать. Весь наш район, ты с нашего района, Чилихар село. Знаешь, ты там был? Был? Да, это Куркенти, а там Ерхинская зоне старое село, там же, к сожалению, никого не живёт. Давай, Мухаммад, что ты хочешь нам сказать? Скажи честно. Тяжело тебе в боях участвовать? Да. Тяжело разве? Тебе разве тяжело? Ты же самый мощный парень. Ты же гигант. Великий, ты кем хочешь стать, честно скажи? Чемпионом. Чемпионом. Ещё кем ты хочешь стать? Боксёром, борцом? Борцом. Борцом хочешь стать? А по учёбе как ты будешь учиться? Хорошо. Хорошо будешь учиться? А каким специалистом ты станешь? Врачом, педагогом? Ну, как ты думаешь? Инженером, строителем? Ты ещё не подумал? Тренер. Ещё не, ну, ты хочешь стать спортсменом, так же, да, профессиональным? Мы ещё раз тебя будем приглашать после каждого чемпионата. И вот ты будешь выигрывать, мы тебя будем приглашать. Хорошо? Придёшь к нам? Это твой родной район. Твои родные отсюда. Хоть ты в Дербенте живёшь, они жили здесь. Твои бабушка, дедушка жили в древнем селе Чилихар. Слышал такое село? Чилихар. А Куркент слышал? Собирается куда-то выехать? Ну вот в конце октября вот в Италии он отобрался, я не знаю. Ну, виза, если всё успеем сделать, поедем. В конце октября? Да. Мы поможем вам с выездом. То есть вам помогут. Ну, просто так ознакомительно пусть наша будет встреча. Мы хотим и в дальнейшем его поддерживать и сопровождать. Рустам Вагидович, вам сказать спасибо. Вы являетесь тренером, ну, от имени собрания депутатов, администрации района. Мы от себя лично хотели поздравить вас с этим достижением сына, воспитать такого малыша, ангела и в то же время сильным духом. Это не просто так. Уже маленький, 7 лет, уже мы гордимся им. Пусть каждый шаг его будет таким, чтобы не только вы гордились, но и жители нашего района Дагестана и нашей страны России. Чтобы из него вырос настоящий потомок Шарвили, Хаджи Дауда, Магомеда Ярагского, чтобы он стал достойным представителем нашего общества. Тем более, всё ему позволяет. Хороший отец, хорошие родные, тренер, хорошие корни. У нас люди хорошие. Хочу вам вручить благодарственное письмо от всего нашего района. Вот эта книга «Хаджи Давуд», Хаджи Давуд. Конечно, ему ещё рано читать, но в любом случае это ему, нашему Мухаммаду, здесь написаны такие слова. ГъвечӀи яшда аваз беденда Гьажи Давудин руьгь ава, спортдин рекьяй еке агалкьунар къазанмишнава, Мугьаммад Аслановаз пишкеш яз. Аллагьди хуьрай вун, бала. Иман гъвечӀи хьтин конверт, это просто дорожные расходы, мы будем сопровождать, будем помогать. Это тоже нашему Мухаммаду. Спасибо большое. А это он сейчас в школу пойдёт. Я думаю, я не знаю, рюкзак купили тебе или нет. Это пусть будет такой рюкзак. Ты в школу когда пойдёшь, вроде бы неплохой. Это тебе, Мухаммад. А ну, идём, вставай. Вставай, вручим мы тебе. Давай, красавчик, держи. Ну всё, товарищи, ещё раз поприветствуем, порадуемся за нашего Мухаммада, за отца. Молодец, молодец. Похлопаем. Гьуьрметлу тамашачияр, чи райондин кьили кьабулайдалай гуьгъуьниз чун къе инал са шумуд кас чи цӀийи жегьил чемпиондин, чи гележег, лезги спортдин гележегдихъ галаз мукьувай таниш жез кӀанзава, адан бубадихъ галаз, Рустамахъ галаз ва чахъ галаз ва чи райондин физкультурный ва спортдин комитетдин председатель Надир стха ва исятда алай вахтунда райондин образованидин управленидин начальникдин везифаяр тамамарзава Шихбабаев Гьусейн Рабидинович. Сифте суал, гьелбетда, куь тренер яз, куь буба яз Рустам стха заз квез гуз кӀанзава. И хва гьикьван вахт я на ихьтин кӀеве тваз? Ну, где-то вад йис хьайила, почти 6, 5,5 было, он записался на вольную борьбу. Гьаниз фена, короче, и потом один раз получилось так, что я его записал, турнир был в городе по ММА. Я просто решил проверить его, записал туда. Он выиграл в финале такого хорошего соперника, который там, тут везде на Кубке России выиграл и так далее. Из-за этого я его решил потом, отобрался на Дагестане, выиграл там тоже. Потом мы поехали в Кисловодск. В Кисловодске он в финале хорошего чеченца с Ахмат клуба выиграл, который никогда не проигрывал года два. Очень серьёзно у них там считается. Его тоже выиграл, отобрался он на Кубок мира в Баку. В Баку тоже уверенно выиграл. А по вольной борьбе у него тоже очень хорошо получается. Тренер тоже у него очень хороший, Мирза Сагидович и Исрафил Абдуллаев, директор школы Рамиз, там очень такое особое внимание уделяют они детям там. Так, короче, так у него всё. И физически крепкий он, 60 раз турник делает. Да, всё у него нормально. Ему всего лишь 7 лет, иншаллах, у него всё ещё впереди. Амма адан кьилин спортдин жуьре язва азад вольная борьба. Вольная борьба. Да, да, вольная борьба. Чаз акуна адан грамотаяр, адан кубокар акуна, гзаф пай адан ихьтин агалкьунар хьанвайди я ихьтин кукӀунрин жуьре. По вольной борьбе редко турнир бывает в ихнем возрасте. Маленький, там среди дербентских это бывает. Он Белиджи выезжал, Хазар выезжал, там, тут выезжает. И то ему 7 только стало, ему приходилось, когда ему 6 было, бороться с 9-летними, 8-летними. Но всё равно у него первые, вторые тоже есть у него места по вольной борьбе. А так в основном у него по ММА, по грэпплингу, он даже грэпплинг знать не знает, что такое, выходит, выигрывает всех. КукӀунин жуьреяр я, азаддаказ кикӀизвайди я, точно, Мугьаммад? А так у него особое внимание только вольная борьба и всё. А вун тренер яз? Я не тренер, я отец, я просто за ним смотрю, наблюдаю, всё воспитываю. У меня ещё трое есть дома, тоже растут, иншаллах. Ага, идалай гъвечӀибур? Са чӀехиди ава, он только начал с сентября заниматься, тоже уже подключается, выигрывает. Ну, только начинает. Мад рикӀел хкин, мад ещё четверо у меня в общем. Мад рикӀел хкиз кӀанзава заз, и Мугьаммад сифте сефер яз Ахцегьа 20 лагьай Шарвилидин суварик Нариман Шамсудиновича сегьнедиз акъудна, ана тӀвар авай чи дуьньядин чемпиондиз гъил яна. Наверное, ты помнишь, да, как ты жал руку чемпион мира в Ахтах, да? Ну, чи умудар гзаф я, за чиз, адахъ агалкьунар хьун чаз виридаз кӀанда. Низами стха, куьне куь фикирар, ихьтин гадаяр за чиз чаз мадни ава? Сара, за лап шад я. Бубадихъ галаз зун танишзавайди я, зи стха хьиз. Алгьамдулиллагь. ГъвечӀиди Мугьаммад, им чи будущий чемпион я. Аллагьди хуьрай ман, Аллагьди сагъвал гурай, зегьмет чӀугвазвай бубадин чан сагърай. Ахпа хьизди Нариман Шамсудиновичазни чухсагъул, эверни хьизди. Чнани эверда лагьанвай тир, чи фикир тир адаз эвериз, виз лагьайтӀа чи райондин сувар жедайла 90-летие. Ну, чӀехида ама на заметку къачуна, чухсагъул гьадаз, эверни хьизди ихьтин амуна, кьабулна. Чи къенин ихьтин хуьруьз, райондиз, вири жегьилриз аквадайвал, что ихьтин возрастдани чемпионар жезва. Фикир тавурай, фикир тавурай ман, чӀехи хьайила чемпион жеда лагьана. РикӀ хьайила, Аллагьди хъийгъун хьайила, Аллагьди гайила, ингье чемпионар жезвайди я. Гьаким аялар спортдал заниматься хьуй. ВикӀегьди гьаз тахь жув лезгийла гьана хьизди садрани кичӀени жемир, ягъун жемир. Чемпионар авай чаз. Зи чид вуч я, Мугьаммадаз мубарак лугьун. Мубарак, поздравляю. Гьусейн Рабидинович, квез чизва, куь аялрихъ галаз кӀвалахзавай саки вири уьмуьрда чаз авани гьакӀ потенциал чи районда? Авазвайди я, са шакни авач, исятда в настоящее время адан диде-буба Дербентда аватӀани, бине чи районда я, вини чилихъ Курхуьрел переселяться хьайи хизанар я. Ибуру лагьай гаф я хьи, возрастни, Замиевича лагьайвал, возрастдилай аслу туш, кӀан чанда рикӀ туна, вичин возраст, а школадиз гьелелиг фенвач ам, и то ихьтин хъсан достиженияр ава. За вичин диде-бубадиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, тренерриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къе вот действительно чи Нариман Шамсудиновича кьабулна, идаз внимание гун. За чиз им гьада уьмуьрда рикӀел аламукьдай лишан я. И куьне фикир ганатӀа, ада и мубарак заз пожеланияр авурла, благодарственный письмо галазни, ктабдихъ галаз ещё ранецни, школадиз фида сумкани гана. Са шакни авач, школадизни фена, гьанани вичин достойно, вич тухунни поведение, вичин тарсарани хъсан агалкьунар жеда. Заз адаз гележег хъсан хьана кӀанзава, гьам яз вири чи аялриз гьадалай чешне къачуда, спортдани агалкьунар жеда адаз и кӀелунани. Чан сагърай, мубарак. Сагърай, чна чи патани, гьелбетда, Мугьаммадаз, адан бубадиз хъсан агалкьунар хьун кӀанарзава. Къе инал къейд авурвал, юлдашри, сифте кам ада спортда къачунва, гила ада чирвилера илимдани къачуда. И спортда хьиз, и чирвилерани, илимдани адахъ агалкьунар жеда, адак чаз умуд кутаз кӀанзава. За чиз, квезни лугьудай гафар авачиз, чи районэгьлийриз, чи жегьилриз, лезги чӀалал рахазвай ксариз. Башламишда. Спасибо главе, то, что так принял, очень тепло нас, мотивировал его. Он ещё, когда праздник Шарвили был, там ещё они поздравили его. Имам Музамудинович тоже поздравил его. Спасибо всем, то, что так, в таком возрасте ребёнку такую мотивацию дают. Спасибо огромное. Очень, очень приятно, то, что вот так внимание уделяют. Району хочу пожелать, чтоб подрастающее поколение тоже занималось спортом, чтоб, иншаллах, всё нормально будет. У нас много есть таких храбрых лезгинов с этого района. Иншаллах, всё хорошо будет. Спасибо всем большое. Сагърай. Сагърай, сагърай, Рустам, сагърай, Мугьаммад, сагърай, гьуьрметлу стхаяр, чна тамашачияр, гьуьрметлу тамашачияр, Мугьаммадан са шумуд къуршахар кьуна гьазурнавай роликар чна куь фикирдиз гъида, куьнени къимет це, куь аялризни, куь балайризни, хтулризни ихьтин рехъ ширинар. Агалкьунар хьуй. Сагърай.